Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгэр уопсайынан нэһилиэк үрдүнэн улахан бэлиэ күн буолар. Ол курдук сахалартан бастакы Советскай Союз геройа Федор Кузьмич биир дойдулаахтарыгар газ күөх төлөнө умайар үөрүүлээх түгэнэ Ил Дархан кыттыылаах. Уонна ол чэрчитинэн биһиги бу геройбут алтынньы биир күнүгэр 82 сыл аннараа өттүгэр Днепры туорааһыҥҥа хорсун быһыыны көрдөрбүтүн көрдөрбүтүн кытта сөп түбэһэр бэлиэ түгэнинэн Россия икки геройа кэлэн кыттыыны ылбыттара олус үчүгэй. Онон нэһилиэк халалтата, оскуола дьаһалтата бу геройдарбытын Филипп Александровиһы уонна Алексей Рафаэловиһы кытта бу Баатара орто оскуолатын үөрэнээччилэрин көрсүһүүтүн тэрийдилэр. Ити олус хайҕаллаах, тоҕо этэргин Баатараҕа оскуолаҕа оскуола иһинэн интернат бар уонна кадетскай класс тэриллибитэ сүүрбэ сыл буолла. Онон геройдарбытын илэ чахчы харахтарынан көрө оҕолорбут көрөн атах тэпсэн олорон кэпсэтэн Федор Кузьмич хорсун быһыытын туһунан өссө төгүл ахтан санаан уонна билиҥҥи кэм геройдарын санааларын баҕа баҕа санааларын уонна хорсун быһыыларын туһунан кэпсээн истэн оттон мин санаабар олус үчүгэй үтүө туһалаах кэпсэтии буолла дии саныыбын. Билигин Сыымахха күөх төлөн умайда газ кэллэ бастакытынан иккиһинэн ити Айсен Сергеевич эппитин курдук суолбут оҥоһуута эмиэ халҕанан барыаҕа диэн уонна сотору кэминэн суол оҥоһуллан бүтүө диэн этиитэ уонна да биһиги салгыы ити олохтоохтор оскуола администрациятын этиитин эмиэ ылынабыт. Манна бу сүүрбэ сыл үлэлээбит кадетскай класстар салгыы үлэлииллэригэр республика улахан кадетскай хамсааһынын киинэ буоларыгар манна үчүгэй анал интернат тутуутун эмиэ салгыы туруорсаллар. Онон кэпсэтии киэҥ уонна кэскиллээх биир сиргэ туран хаалбакка нэһилиэк сайдыытыгар бука бары күүспүтүн холбоон үлэни-хамнаһы ыытабыт.